En plezir pour avek ou. Bonswar. Nouvel spor i demare avek bon nouvel apartir Glasgow, Lekos, kot bokser Seselwa Jade Micock i bouz dan kar final kategori 80 kilo dan Zwe Commonwealth ki pe fer Glasgow. I annan trwa bokser ki pe reprezant Sesel dan Zwe Commonwealth 2026. Jade Micock i enn, e le de lezot i Giovanni Bouzin e Lorenzo Bond. E nou isi kot SBC, nou dir felisitasyon Jade e nou swet li bonn sans e swete ki sa bokser Seselwa i kapab kontinyen son form enpresyonan e ekrir en lot sapit dan listwar laboks Sesel. Nou vwar basketball aprezan, i annan en match ki'n zwe ozordi kot Saint Louis Saints i fer viktwar 75 lo 70 lo Mont Fleury Ballers. E Sanmdi, lekip Praslin Boys i konn zot premye viktwar dan Lig Zonm Premye Divizyon sa sezon. Pandan sa wikenn, byensir, sa lekip i fer viktwar 14 pwen lekar lo Baya, lo skor 79-65. Se trwazyenm kar ki sa lekip ti fer diferans dan sa match kot zot ti skor 26 pwen. Lekip Praslin Boys e lekip Baya ti antre dan sa match pour vin rod en viktwar, pour aranz en pti pe zot pozisyon lo klasman Lig Zonm Premye Divizyon. Praslin Boys ti ouver skor dan sa rankont avek zoli basket 3 pwen par Finidi Esther. Sa zenn lekip an ble ti pran kontrol boner dan match, kot la zot ti pran lavans 7 lo 0 lo lekip Baya. Baya zot premye basket ti vin par en 3 pwen ki ti ganny mete par Dylan Labrosse. Praslin Boys ti reste devan lo skor toudiron sa kar. Lo sa aksyon, Luc Vausser fer konte pour premye kar termin 15 lo 11. Dan dezyenm kar, Baya ti elev en pe zot nivo zwe, la zot ti fer konte plis basket pour sey koste pwen avek zot oponan. Gaylor i fer konte deryer laliny lanse fran pour kontinyen ed son lekip. Selwyn i fer byen pour ganny rebound e fer konte basket pour lekip Praslin Boys. David i skor pour sa lekip baze Bel Air pour zot ferm lekar skor par zis 1 pwen. Skor ti vin 17 lo 16 dan faver Praslin Boys. Praslin Boys ti pe fer en bon pe turnovers e Baya ti pe kapitalize avek bann fast break. Zis parey la, Fabrice i fer konte pour Baya pas devan lo skor pour premye fwa dan sa match, 18 lo 17. Match ti reste dan balans ant le de lekip dan sa kar, ti trouv Baya dan sa enn kar pour skor 15 pwen, e li Praslin Boys ti skor menm kantite pwen ki Baya ti skor dan premye kar, 11. La skor apre 20 minit zwe ti fini 26 partou. Dan trwazyenm kar, bann Pralinwa ti met en gi an plis, kot la zot ti konmans skor basket enn deryer lot e konmans ouver lekar lo lekip Baya. Finidi i zwe sa enn pas bon pour Sarel Leon ki fer konte basket. De lot kote zot Baya, bann basket dan sa enn kar ti vin plis atraver bann lanse fran. Nivo zwe Baya ti'n desann net dan sa enn kar, me zot Praslin Boys ti kontinyen ouver lekar lo zot oponan. Achille Juliette i fer konte basket pour son lekip. Praslin Boys ti met 26 pwen dan sa enn kar, li Baya ti met 12 pwen, ki fer trwazyenm kar, Praslin Boys ti devan lo skor 52 lo 38. Dan katriyenm kar, Baya ti sey reantre dan zwe, me Praslin Boys ti reste o kontrol zwe, kot sak fwa Baya i sey koste pwen ek zot, zot reouver lekar pwen. Zoli pas par Sarel pour Ethan Otar ki fer konte. Samuel osi ti pe kontribye kot pwen konsernen pour son lekip. Skor i vin 64 lo 45. Gaylor i skor lo sa aksyon pour sey ed son lekip. Marcus Tirant i pase dan defans lekip Praslin Boys pour fer skor vin 66 lo 58. Baya ti sey pouse pour koste pli pres, me Praslin Boys ti reste determinen e reste devan lo pwen. Toulede lekip ti skor 27 pwen dan sa kar. Skor final ti 79 lo 65 pour lekip Praslin Boys ki bat Baya e gout zot premye viktwar dan lig sa sezon. Pour dir laverite, mon pa satisfe kalite performans, akoz lekip i kapab fer bokou pli mye ki sa, e mon krwar ki zot in pran sa game tro lezerman. Performans dan lig an zeneral dezapwentan. Nou pa sipoze dan pozisyon ki nou ete, nou ti kapab fer bokou pli mye. E lekip i en lekip ki annan potansyel pour fer pli mye, e malerezman nou pa'n sezi sa loportinite ki nou'n gannyen, e la nou pe lager pour sa pozisyon ki nou ladan. E la, en pti pe lapros pour bann next game ki vini la. Wi, si nou annan en game ek Cascade, nou pe al bat li, of course. So, sa i nou lapros. E match ki annan lo progranm demen ki pou deroule Gymnase Victoria, i match ant MBU Boys ek JMSDG. Sa i en match dezyenm divizyon e i pou konmanse 5 er edmi. E wi, vwala, bilten i termin la, ti en plezir pou avek ou.